Hola, ¿qué tal? Pues vamos a ver cómo exportar una pieza de SolidWorks hasta Sprite para un maquinado en CNC o entorno. En este caso vamos a ver lo que es el CNC en una fresadora. Pues aquí en SolidWorks ya tenemos un croquis que pues es muy sencillo, como podemos ver. Tiene 4 círculos en sus esquinas que van a ser quitados y uno central que va a ser una pequeña isla. Al igual tiene 2 cuadros que representan una caja mayor, es decir, toda la orilla va a seguir siendo la misma, mientras que el cuadro inferior se va a desbastar todo. Bueno, pues para empezar, tenemos que guardar nuestra pieza para que sea reconocida por Sprite. Aquí lo que tenemos que hacer es irnos a guardar como. Después vamos a poner el nombre de la pieza que nosotros queramos, como puede ser, no sé, YouTube. Y vamos a guardarlo en el formato DXF, que está hasta abajo. Le ponemos guardar en el escritorio y nos va a aparecer esta barra lateral. En este menú pues no vamos a mover nada realmente, solamente le ponemos una palomita de aceptar. Y nos va a aparecer otra ventana donde nos va a dar la vista preliminar del dibujo. En esta vista preliminar vamos a borrar las líneas que no necesitemos, como son estas, con un simple suprime o delete. Las borramos. Una vez borradas, le damos guardar. Listo, ya está guardada. Entonces nos vamos a Sprite. En Sprite pues es fácil, simplemente abrimos el archivo y lo buscamos en el lugar donde lo guardamos, que en este caso yo lo guardé en el escritorio. Como pueden ver, el icono ha cambiado con respecto al icono original de SolidWorks. En este caso ya le hicimos una pieza compatible para maquinado, compatible con Sprite. Abrimos la pieza. Y aquí tenemos nuestro dibujo. Para seleccionar todos los contornos es necesario que le pongamos control A para empezar. Como paso número 1 nos tenemos que ir a editar y suprimir elementos duplicados. Esto es para borrar cualquier línea que esté doblada en el dibujo. En este caso no es muy necesario porque fueron realmente figuras muy básicas, pero en piezas más complejas puede haber líneas que estén repetidas y el programa no va a saber con respecto a cuál trabajar. También es necesario que marquemos nuestro punto cero. En este caso mi punto cero está en medio y así lo voy a dejar. Pero si quieren moverlo, pues es mover P0 en esta barra de editar hasta abajo. Y pues aquí simplemente moverlo a donde nosotros queramos. En este caso yo lo voy a dejar igual en el centro. Una vez esto, nos dirigimos a crear las cadenas, es decir, los contornos que va a seguir nuestro maquinado. Hay una manera de hacerlo manual y hay una que es hacerlo automática. La autocadena viene aquí. Les recomiendo que pongan la autocadena, nos va a marcar automáticamente todas las cadenas. Una vez hecho esto, nos vamos a lo que es crear características. Si no tienen la barra de características, ya no la borró. Aquí la ponemos en características. Aunque esta no puede ser necesaria a veces, simplemente la podemos usar, pero a veces es bueno que la tengan ahí. Nos vamos a lo que es mecanizado, perdón, y tenemos que buscar la herramienta que dice fresado, ya que nosotros vamos a realizar un fresado, ¿no? En una máquina de CNC. Tiene que estar activada esta para que nos dé la barra de herramientas que tenemos aquí. Una vez hecho esto, pues nos vamos a la opción que dice ciclo de cajera 2D. En ciclo de cajera 2D, pues vamos a elegir las características de la herramienta. La herramienta va a depender de la herramienta que tengan en su máquina. En este caso, como es solo simulación, dejaré los parámetros por default y solo cambiaré el diámetro de la herramienta, que es un 3.5. Le damos a aceptar. Nos va a aparecer la siguiente ventana, que es donde vamos a elegir los parámetros de profundidad, de corte, elegir la herramienta, la distancia de seguridad. Aquí, como podemos ver en ID de herramienta,
solo tenemos una herramienta porque solo estamos trabajando con una. Si agregáramos herramientas de otro diámetro, se pondrá automáticamente herramienta 1, 2, 3, las que tengamos. Bueno, aquí no le voy a mover nada, eso va a depender ya de ustedes. Yo realmente aquí no tengo la necesidad de moverle, hacer una pieza muy fácil. Más que plano de retorno, es importante que estas dos estén en opciones, en cualquiera de estas dos de abajo, pero que estén una de estas dos, las dos. Aquí en profundidad total va a ser la profundidad que voy a quitar. Es decir, como dijimos, el cuadro de en medio va a ser el que voy a desbastar. Va a quedar como una pequeña alberca o una caja, se le dice, ¿verdad? Una cajera. En este caso yo le voy a quitar 4 milímetros. Y pues le voy a quitar igual los 4. Como va a ser un material muy blando, es plástico, pues realmente podemos irnos profundidades de aumento un poquito más altas. En desbastado, en estrategia, es importante que le demos en cualquiera de estas dos. Yo opto por la que es concéntrica o de adentro para afuera, ya que las dos de arriba lo que hacen es un zigzag, entonces los círculos, como tenemos aquí, pueden quedar pixeleados. Es decir, no va a haber redondeces, sino va a haber como escaloncitos. Entonces le damos en cualquiera de estos dos. Y en acabado, pues le ponemos el acabado, pues por más que nada por la presentación, ¿no? Estético. Yo le voy a dar 2. Bueno, aquí en este caso le vamos a aceptar. Una vez aceptado, es necesario que no demos clic a nadie más que a los contornos con los que vamos a trabajar. Como dijimos, vamos a trabajar con el contorno más grande. Este contorno más grande se encuentra entre otros contornos. Entonces vamos a seleccionar el contorno y en el círculo grande adentro vamos a dejar una isla, es decir, esa no la queremos cortar, por lo tanto también seleccionamos esa. Va a trabajar el corte entre estos dos contornos. Después le damos segundo botón o clic derecho y se nos va a poner así. Aquí ya tenemos el transcurso que va a manejar el cortador a través de todas las piezas. Como podemos ver, respeta la parte central. Esa va a ser nuestra isla. ¿Qué sigue? Estos 4 círculos de las esquinas, si vamos a tener que quitarlos, removerlos o desbastarlos para crear profundidad. En este caso es importante repetir el ciclo de cajera para cada uno de los círculos. Esto lo dejamos igual, pero en profundidades es importante que quiten la que tienen aquí, porque como ya quitamos los 4000, si la dejamos en el mismo número, pues realmente no va a quitar nada, porque los 4000 es a la primera distancia que quitamos el cuadro, que devastamos. Entonces hay que aumentarla. Es decir, ya quitamos 4, ¿cuánto queremos que midan los círculos hacia adentro? De profundidad, pues si le ponemos 6, va a desbastar 2 milímetros. En este caso le voy a poner 10 para que desbaste 6 milímetros. Y aquí pues el desbaste que nosotros queramos. Lo puedo poner 3 o 4 o 5. En este caso lo voy a poner 3. Y en acabado pues igual, 2 se queda con lo mismo. Concéntrico, esto se queda igual, no se cambia. Le damos en aceptar y elegimos el círculo primero. Como lo vemos, lo elegimos con un clic normal y con el clic derecho. Esto va a ser para todos los círculos. Entonces, ciclo de cajera, aceptar, elegimos segundo botón, otra vez, aceptar, aceptar y el botón segundo. Ok, aquí ya tenemos las trayectorias de nuestra máquina. Para proseguir, vamos con la simulación de maquinado. En esta parte tenemos lo que son las herramientas de simulación, como tenemos play, paso único y múltiples pasos, igual pause y el stop. Aquí tenemos visibilidad de la herramienta de corte, o sea, vamos a ver la herramienta en 3D. También vamos a ver el soporte de la máquina, de la herramienta donde está colocado la herramienta de corte, pero en este caso lo podemos quitar porque realmente es muy estorboso. Y enseguida tenemos lo que son parámetros de simulación. En parámetros de simulación damos clic y nos vamos a sólidos. En sólidos es importante que nosotros estamos trabajando con una pieza tipo bloque. Dejamos esto como pieza
bloque, igual también viene extrusión, revolución o cilindro. Nosotros vamos a dejar en bloque. Aquí, como lo vieron en el dibujo de SolidWorks, tenemos un rectángulo de 100 por 80. En este cambio solo tenemos que moverlos, quitar los valores que tenemos aquí y cambiarlos por lo que nosotros pusimos. El diámetro es de 19 milímetros. En este caso nosotros lo vamos a poner de menos 19, ya que es la profundidad. Y aquí es muy importante, ¿dónde va a iniciar la máquina? Nosotros queremos que empiece pues en el centro, ¿no? Entonces, si la máquina pues mide 100 de aquí a aquí y queremos que empiece en el centro, en el lado de 100, pues lo tenemos que poner 50. Para este caso tiene que ser menos 50. E igual en el 80, queremos que quede en 40 para que quede centrado, entonces le ponemos menos 40. E inicio 0. Inicio Z0, eso se queda igual. Aquí lo que sigue es poner actualizar, agregar, se nos va a agregar el perfil, aplicar y aceptar. Y listo, estos son los parámetros de simulación, ya los tenemos listos. Aquí podemos elegir entre lo que es el modelo en modo alámbrico, como se ve aquí, y en modo sólido. Nosotros pues lo tenemos en sólido para que se vea más padre al momento de la simulación. Le damos play y como vemos que se empieza a simular el corte. Aquí podemos mover un poquito la cámara o la vista y vemos cómo se ve. Podemos ver que está realizando los cortes y las profundidades. Pueden ver que está dando 3 pasadas porque nosotros elegimos realmente una profundidad de corte de 3. Entonces hasta que complete lo que falta de los 10 los va a dar. Como dije, si damos clic en agregar la visibilidad de soporte, pues lo vamos a ver de esta manera. Como pueden ver, se ve el soporte de la pieza de corte. El soporte de la herramienta de corte, perdón. Aquí podemos ver en modo alámbrico cómo se ve. Igual en lo que son estas vistas. Bien, una vez acabada la simulación, bueno, podemos cambiar la velocidad que queremos que se vea la simulación. En este caso nos vamos a operaciones y aquí se ve la velocidad. Podemos bajarla hasta la velocidad que nosotros queramos. Como pueden ver, aquí ya bajo más la velocidad. Bien, pues vamos a sacar lo que es el código CNC para la máquina CNC. Aquí en archivo nos vamos a ir a código NS. En código NS es necesario identificar la máquina que vamos a usar para crear el maquinado. Yo voy a usar la máquina HAS, es una CNC HAS. Si necesitamos otro tipo de máquina, pues nos vamos a examinar y se nos va a ir a la carpeta donde están todas las máquinas. En este caso nosotros es una fresadora, nos vamos a ir a lo que es fresa. En fresa nos da diferentes modelos y es necesario que encontremos la que vamos a usar. Como dije, yo voy a usar una HAS. Vamos a HAS, que tenemos la fresadora HAS. Y pues voy a usar el modelo BF3, que es el que yo tengo que usar. En este caso, como tenemos dos archivos, vamos a usar el que dice ASC. Hay uno que dice index, este no lo vamos a usar, vamos a usar el BF3. Le ponemos abrir. Se queda que queremos que se sobrescriba. En este caso pues le vemos que sí, porque yo ya la tenía. Entonces le ponemos que sí. Aquí ya no es necesario mover nada más que aplicar. Y esperamos. Bueno, pues aquí ya nos dio el código NC de la máquina, que es el que vamos a meter en una USB que esté formateada, limpia, libre de virus, hacia la CNC.
Como pueden ver, aquí tenemos que revisar el código e igual cambiar algunos códigos que estén por default, códigos que no necesiten ustedes. En este caso, la T es la herramienta tool que vamos a utilizar. Aquí tenemos como herramienta 1 porque fue la que utilizamos en el programa, pero la CNC, como saben, está numerada en la torreta por las herramientas. Y elegimos una herramienta de 3.5 milímetros. Si la torreta tiene la herramienta de 3.5 milímetros en la herramienta número 7, pues le ponemos 0.7. Esto va a depender mucho de la CNC y la herramienta que vayan a usar. En este caso pues le pongo la 0.3. Igual le ponemos guardar como y buscamos el que dice NC Files. En guardar como en tipo de archivo NC Files y le damos el nombre del código que va a tener. Es necesario que tenga, como saben, que empiece con una letra O y 5 números. En este caso yo le voy a poner 56471 y lo voy a guardar en el escritorio para tenerlo pues a la mano, ¿no? Y pues aquí tenemos el código, esto ya lo podemos cerrar y pues eso sería todo. Como podemos ver en el escritorio tenemos los archivos, tenemos el código, tenemos la pieza y tenemos la pieza de SolidWorks. Ya esto sería meterlo en una USB y llevarlo hacia nuestro CNC. Bien, pues esto sería todo. Espero que les haya ayudado y gracias.